Biag ti tao. Mabalin ti umaya nakaw. Anyat masapol yu aya. Umayak man makiturog. Awan pagturugak. Ay na. Sumromantik habaw yun ako nak. Kit mo adamat pala yu. Awan nga road te pagtuturugak. Tinakaw dan. Umayak man makiturog hay may. Nagado ti pakariribukak. Nagado ti problema. Iso ama balin ka di. Saan kayo ama inay nayon apakaaboridwa? Ala, agawid kayon. Umayak makiturog. Sa anak nga agariwawa. Agtugawak lang iti sulay. Wano saan agidak lang. Jak bumangbangaon. Jak agkut-kute. Amo kunti stelyo. Kari kayo akari. Ngam di umat matungtungpal. Ala, agawid kayo kitin. Mapan kayo iji balay ti kabsat ko. May mayat ijay. Tanalaw-law at ibalay da. Apagtaray-tarayan nyo. Sa anak mo't nga agtaray. Maturog ka. Maminsan man lang ti saunanang. Talaga saan nagpampanunod na dyan kabsat ko? Apay nga imbang na kayo dito eh. Amo namat nga ado kami ngagkakabalay. Awan lugar nyo dito na lang. Sa anak mo't apasalsali. Agpaigidak laang. Kahit asino ngayon dagnat ijabalay yun o panawan nyo. Payama. Aga-agaw dagijay. Hinagaw na ti balay ka. Adayamat mga agaw iti balay yun. Awan! Kaabaw yun laday ta. Sa anak nga kabaw. Puno maut nga danang agaw iti balay ka. Awan babayin da. Trespassing tararamidan da. Asino ayaw da kita? Tayo nakpapanawan nida. Pinapanaw ko idan. Inaldaw apapanaw. Ngam natangkan ti ulo da. Asino da aya? Dagi jaya marabutit nagaduda. Ina, sumrumanan ti kaabaw yaw. Ultimo marabutik, kaapayaw. Nagaduda nga raon. Makarangrang dapay mat nga raon. Kan ibusan dati taraon ko ijay balay. Sige, tekan kayo ti pusa yaw. Tapno abugan ta dagi dyan. Ayawan, dak kaya ti pusa. Mandiak. Anya? Agnaud ako dito'y balayaw. Dak kaya atin ti agaway. Na. Ay ako. Ay na. Robiing. Kumanan tapay lang ni nalang. No apay mat ngamin api naturong mo diti balay aya. Katamom lang araw din na makarangrang no rabi. Na! Gusto mo na lang! Maturog kayong ganay! Rabiyo na yan! Engka nawahan. Unay matikas tuyan. Wag, mabit man lang. Nalang, mangan kayon. Dadapapanan tayo. Sa dinungay anak ko. Basta dadapapanan tayo. Intayo agpasya. Wag, Magan tayo itinginginaan na restaurant. wag, Di katangan dak itistipin ko wag, nalalala. Mangan kayo nga ruday. Darasin nyo tagngal-ngal. Tanay, mataktakak una yan. Ala, sumrap kayo. Ay manjak. Jak kaya ditawi. Apay nga inyag dak ditawi. Saan ko nabalay ditawi. Tatinakaw dangarudan ditawi. Sino itagyan dito? No diyo pag naidan? Manjak nga raw. Di tak pagpungtutan. San ko malatangkin ti ulo niya? Tapno na siya at kayo kanya. Uwan. San kayo arum-rumor dito balayo? Nalawag? Uwan. Nalawag anak ko. Sige, tayo nakagtrabaho. Di kayo mapan ijay balay. Tamakapuyat kayo. Makarengreng kayo dyan. Wan anak ko.
Sige, paano ko? Ulitan. Di kay rumrumwar dito'y balayo, ha? Wan, anak ko. Umayak man. Ni, da kayo manan, ay napumanaw kayon, sakbay ang makita na kayo ti asawak nanang. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo. Umayak nga raw. Lakay, adda ni nanang. Anyat kagara naman na ya. Diyak mo. Umay mo kasarita. Apay nga da kayo man na ya. Umayak nga ron ba't makilamay. Awan na tayo dito'y. Dita balay ti kaaruba ti papanan nyo. Tadalam lamayan da dita. Sana dito'y aya. Unadaan na tayo ti asawam. Ha? Hay, papanawam day tayo inamay me. Ang mga numalipatak bakit ti kasangsangok kat malaw anak. Nanang, agawid kayon. Apayaya, pagawitan da. Kat makikaarubak nga rudmag. Yawan na siya witi na yan. Basta umaya, papanawan da. Anyan klase yung anak. Awan utang nyo anay mga nakam. Mala. Sumbrak kayo nga rin. Ingkayag kami. Ay, me. Pagawid at tumatlayan ito. Damdama ba kayo? Apay adi mo pa'y lapagawidan ni nanang. Malaman, di mo ko na apaturugam dito'y banay. Baybay ang mamaturog dito'y balay bakit? Tada na panunot ko. Dintuman ang pakaturugan no rabi. Kumanantan tumanan. Ano santan? Basta bayan pangagnaad dito'y balay. Tada na panunot ko. Tangay dinan kaya ti agnaad ijay balay na. Ila ko kondayay. Anya? Wen. Asino ti mairanod? Datamat lang. Sana ya? Ha? Sige, makamu ka. Ngam imbag no saan nga umapal di kabsat mo. Bayam nga umapal. Awan mo ti maaramidan na. Tasyak ti inauna kada kami nga agkabsat. At nakabsat mo. Katsyak da ita. Rombang lang nga agudwa tayo iti mapaglakwam iti balay. Kansular ni nanang. Siya ti inauna. Adda kanyak ti pangedden no ibingayan ka wano saan. Nanang, da kayo tagsaw. Bingayin nyo ti mapaglakwan iti balayo. Ay, jakam mo day ta. Inagaw damutan kanya. Apay ko mga ilakok pa'y laangay. Ilaklako nga rod ni Manong Jaime. O may dabayadan ng nubigat. Ay, jakam mo day ta. Urayawan balay kaun. Basta dapakitulugak. Ayusin. Awan bibiyang ninanang iti dayjay. Siyak tinangitalkan na iti amin. Iso adi ka makibiyang ditoy. Urayan ka di nga ikan kadamian. Sana kasta aman mandaran nakit din. Asino ka kumaamang manmandar kanyak? Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapon nga agudwa tayo iti kwarta. Ni manang aduring kaya kal iti basura. Manang aduray. Sino kay tayan? Gingay into nga kasinsin mo. Si kanintang. Kung naktupay ka kasi ka. Sino kay tayan? Niinto nga kasinsin mo manang. Ay, anyat pitpilutom di taya. Plastik tay lakok man. Awan makanan. Awan pa'y balay kaun. Awan anak kau. Awan badaw. Awan chinilas kau. Awan namin nun. Ay sus, nabangsit day ta. Ay, ala, umay kan. Tagawid tayo sa balay. Pakanan ka.
Ay, anyamat day kang aramida manang umaykan la. Yawid na. Ay, kawan na. Agnaad ka ni Jay Balay no kayat mao. Ay, kayat ko Yawid na gayam. Ay, kayat ko Kayat ko launday. Apay aya nga ipilit mo ti makibingay iti kwarta. Kat awan mo't karbungam iti dayjay. Dakkel ti karbagak. Ta anak-anak mo ni nanang. Itad mo matipan nakabingay ko Kukwak lang dayjay. Awan bibiyang mo iti dayjay. Adda! Ala huston, pagsasaritaan tayo anay bagtaytoy. Ay awan! Jak kayat abumingay day tao. Siyak takin kukwa iti dayjay. Agong gagidda kamsa. Oh, Gamrod! Ha! Agpulukan to ti kastar aramidan. Ala huston. Tapnawan tiriri. Agudwa kayo laangan. Oh. Dayta ti solusyon iti dayta. Tulog na, Nonong. Tulog na, Nonong. Ay, umaykan tabangan tayaw. Manang. Hagsang-sangit ka manang. Kailiw ko nagiti anak ko. Lagip ko, iniaw-awir kita. Noang lampay na, kanta kita. Isalang kita, masuswag kita. No mabisin na, ikaw kita. Tikusa kita. No ang taray na, kat mainong mamda. Ang una kita, ay wag kita. Sano itirami ara ko makita. Kailiw ko ina. Manang. Kaya't ko ina ngaw-awiran. Awanan na kita nga inaw-awir mo ide, manang. Nagbalinda na gamrod. Managing bubukod ta. Kwarta lati ada iti ulo na. Di daman la mapanunot ti ado a sakripisyom idi uping dapay. Tanumapan ka iya balay da. Habugan da ka, akas laman no. Kaya't ko ina ngaw-awiran. Awanan, saan da ka napagan ano? Nga bala, sana balay, tadaak maat kasinsain. Saan ka baybayan? Si kangarutan daw awira kasinsain. Ay, tulog na, lulo. Tulog na. Tulog na. Maasya na kisti da ito'y akasinsin ka. Tulog na. Iswa siya timang punaw. Iti pagkukurangan dagiti anak na kenkuana. Mapanakaw nintaw. Nay, ay papanamanang. Nagsapapailaan ka. Papananyo ayan. Hinak mang opisina. Ha? Kaya kaya't timala daw. Sa mga numaunaan dak. Awan matrabahwa kun nuag ladaw-ladaw Ay namanang. Di ka manan mapanitayan dagiti basura. Ang mga nukumaro ti uyik mo. Sensitibo tayon kadagita. Tabang bakit kandala kay tayaon manang. Ay na, napigsa ti resistensya. Diyak to payag saksakay. Awan sakit ka Ibagbaga na lang kabawak. Ngam saan? Awan ba't sakit ko kabaw? Ngam ibagbaga nakit din nga takano sakit ko akasta.
Ay, talaga ka day arumor ka manang. Una, kay supay ti mapaglakwa kay ti kalkala ka basura. Intanto ang shopping, ilibre ka maning. Ay, manang, natayan ni Manong Maneng. Siyak ni Intong. Kaduan mat, intong kunak mat, ayawan. Ay, tulang ka kaya ba? At napidot ko iti basuraan kasinsing. Kita mo. Sing-sing kan kwintas mo kita. Aguray ka. Saan sa matasinsinan nga alahas na kita? Imbalang da iti basuraan. Pinidot ko sayang. Sigurado ka nga imbalang da manang? Wala nga road, kita nadadaal. Napugsat daytoy kwintas. Naputad mo't daytoy singseng. Natadaal nga pa isaw. Ay nga intanto ipakita iti pawn shop da kita. Takas ladakkel mo't tibalor da kita nga alahas manang. Makita yung manang. Nabalor da kiti alahas anapido tiyaw. Allah, dagadon na kwarta tinaglakwan ta kasinsay. Una, adan pagpaagas mo, manang. Awan sakit ka. Awan ti rumbang agasak. Nitid ko na itakadagiti anak ka utakasid. Anya? Ay, saan manang? Inaguman da nga rudan ti sanikom nga inada. Kan saan da ka napagan ano? Awan utang daan ay imbagan akam. Ay saan da? Di mo pagsawan dagiti anak ko iti kasta. Tadakil ti utang ko na imbagan akam kadakwada. Kano awan da? Awanak kumamot dito'y lubaw. Isungagyaman na kadakwada. Ay sus, baliktad manang. Isuda ti rumbeng agyaman ken ka. Tanuawan ka. Saan da, ana itao? Basta, itad ko na ita kwarta kadakwada. Peryaw. Ay, kwa. Kastoy langan manang. At paramid tayo ti store. Tag-store ka. Kayat mo? Ha? Wen, kan saan labas ta store. At paramid tayo ti oray basita balay mo. Ngam, siminta daw. Tapno na tibkar. Balay nga da store na. Ay katuan na. Ngam awan mo't dagak apagpatakdara. Ay kadikan ka iti oray basit aluti ah. Tay pagpatakdaram lang iti balay ka ni store mo. Kayat mo? Wala. Kayat ko na ita. Eme, tulungan na. Ilumang na. Apa yan lakay? Naginom kami iti balay ti kumpare. Nagapa kami iti kasinsin na. Nalawanak bakit? Anya? Kat? Isutin mo na. Dinipinsa lang ti bagi. Tsaking kagana ti panang bugbugugin ko na. Intaray ta ni hospital. Tanapukaw na ti puot na. Anya? Anya ka magtan lakay? Ablakas tamot yung tararamitam. Agpada kay Lai Jakabsat mo. Awang pa'y limpyo kada kayo mat. Manugal Jakabsat mo kat si kamat mamartag ka. Diyak ti mabalod bakit? Tulungan ako ma. Takunadang itarumda. Nukas na. Indarumda ka, kabagis. Huwag kabagis. Iso ka sa pulak ti dakkalagatan. Para iti kasok. Agpautang ka man. Kinapudno na kabagis. Problema ti pagnaidan mi itan. Tanaila ko kung ti balay kan lote mi. Anya? Nukas na. Kapilitan nga rudmutan nga ilakok ti balay kan lote mi kin ni bakit? Adda ka di amom abayar kabagis? Adda. Diyan ang gatang iti solar kan balay mi, kabagis. Tulungan ka nga aglako dito store mo.
Taima daw, dagiti customer ma. Wan nga raod kasinsing. Ima do nga na dagiti suke manang. Si kagame, hindi kaunaan na nag-store dito yamanda. Wan nga raod. Katagyaman akan kakasinsing. Kapoy ti kanayo na panang tultulong mo kanya. Ay na, di mo panunutan na ita. Maragsakan na klaang. Saan kaunayan naman naglilipat manang. Wan, mayak jayin resita da nga agas kanya. Kaslapin sa akpayan. Basta ituloy mo ti at tumari ti agas mo manang. Di mo liwayan ti at tumar. Wan intong, agyaman akmanan. Uncle! Uncle Intong! Ah. Nanang! Adda kayo! Ha? Umay kami mananggal. Nanang! Nanang! Dagiti anak mo, dagiti ay manang. May kami man! Ay, dadagiti patpat ka kunay nga anak ko. Ay, nahain tapas na kanida kasinsain. Kailin ta kayo, nanang. Nanang ko! Pagawanan na ko ma. Nang tinangtangsitan kayo, iti kalabers. Ay na, anak ko yan. Di yun lang mo, no kasano di iliw ko kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Pagkawanan na, nanang. Ngamin. Kasasaan ngayon na tinangibilang kada kayo iti kalabers. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag kayo mga anak ko. Ay, ayan nagiti asawa yung ay, kandag iti apo ka. Adada ni Tarwa, nanang. Mabayin na mo muna. Ay, pastrakan nyo ita. Ayaban nyo ita. Takayat ko ba't amara ko pinaamin. Kasta, awan balayaw anak ko. Awanan, nanang. Nalakumin. Isong agab-abang kami iti pagnaedan mi, nanang. Ay na, nakakaasi kayo umat anak ko. Ngamno kayat yaw. Umay kayo ang naad dito'y balay ko. Kanadaistor ko dito'y. Saan na, nanang? Tasan tayo nga umana hindi tabalayo. Nawagnag kami dito eh. Budno day ta, nanang. Kan mabain kami unayan kada kayo. Imbes ada kami timang tulong kada kayo, bayat ti panagbakit yo. Saan? Takas jaymat ngamin tinararamid may ti kalabas. Anak ko. Gati ka madanagan, nanang. Takanayunan minti umaymang sarungkar kada kayo dito eh. Gamno kayat yumat. Sumurot kayon kada kami iti dagos mi. Ay na, saanan. Tadyak mapanawan to'y istur ko. Umay kayo lahat na sumarungkar dito eh, anak ko. Uwan, nanang. Biyag ti tao. Amang ano adat extra kwartam dita manang Wilma. An-anom ti kwarta yan? Mangrugi ti training ko dyan Manila itong Lunes. Kat kasapulak ti kwarta manang. Awan kwarta kita, ingka umutang iti nobyam Mapainak mo umutang kini Joyce. Anya ko mati pagbainam kat nobyam mat ni Joyce. Ni nanang nga ta. Amang ano adat iduldulin na kwarta na. Di mo namnamaan nga da maipautang ni nanang kan ka. Amumat nga awan pulos makukwarta day jay. Pangalaan na kumangay kat awan matrabaho na. Ay, pangalaak nga tanay. Kasaritan pa ilaang ni Joyce. Sigurado nga da kwarta na day jay. Iso pa ilaang ti pagbuludam. At damot na talgad at trabaho na. Di bali tabayadam tumulaang no agsweldo ka.
aday ta. Ano taday ta lang tinabati asweldo ko Ramon. Okay lang, Joyce. Tinapatig kat adaramate. Agyaman ang unay, ha? Awan anyaman na. So katakto ng sweldo, Ay nasaanan. Tulong ko day takan. Amo ka para matlaan ka datater aramidam. Kat kaano ka mang rukiti training mo? Inton Lunes. Ay, nukas ta. Masapol nga ron nga pa Manila ka inton Sabado. Tapno makainanakas akbay amang rugiti training mo. One Joyce. Apay anang tig kay ti kwarta ken ni Ramon, anak ka. Kasapulan na ti kwarta para iti panagkaburod na tatang. Kastaya. Daimbag man ta pinalubusan tinoob yung magabrod. Isumot nga minti kayat na. Kan sigun kan kwa na, makaurnong ka no adagos no ija abroad ti pagtrabahuan na. Naging nagdayo kayo. Sana balen Ta para matiti masakbayan mitikas jengar aramidan na tatang. Awan ka di pa'y text ni ading mo, Wilma. Nalpas mo nga tanti training na. Nalpasan ananang, hindi pa'y napanalawas. Kano nga rod ti flight na ngay? Inton sumarunumanin alawas Nasaya nga rod no kasta. Wala nang. Ibagam kang kwa natan magpawit iti kwarta. Datayo a pamilya na ti pangipawitan na. Amumit siguro ni Ramon dayta, nanang. Awagam latta di kabsam mo Amang numakin nagaw pa'y lang madadya Joyce. No manotim pabulod na ken ni Ramon isulang ti sukatan tayaw. Kasla utang na dayja iso abayadan tayaw. Wala nang. Awagak to adagos ti kabsat ko. Narigatan. Amangan numakiin nagaw nga agpayso dayja Joyce. Isukot ti agnumaran iti pagrigatan ti kabsat ko ijay abroad. Naglalaingan na ngay. Nasaya at ba't ta sinong bata mon ti awag ko, Ramon? Itay pa'y nga awagan ka, ngam di ka matsumungbat. Ada nga min napatay ngayon lakad ko, manang. Isadyak nakita ti awag mo. Ada ka di ba ga? Adda bilin ni nanang. No adda ipawit mo akwarta, idiretsom kini nanang, ta iso ti mangidulin iti kwartam. Jack pala nakapag-flight. Yung kwarta adakos ti bagbagayo. May mayat no maisapa ang maibagakan ka, tapno amom ti aramidam. Makitan to, manang. San ang mabalinti kas na ading ko? Rumbang laan ni nanang ti pangipauitam iti kwarta, tanalaing nga agi budget. Ken naimped ni nanang, iso ti mangurnong iti kwartam. Hello Ramon, nakaawag ka mat? Kumusta ka matandita? Nasaya atlat tamat. Ay, inal daw ang mabanog ng okay lang. Anya nga rod kat saan tayo matanayan nakabaknang. Agsweldo ako. Maipawitan ka ni ti kwarta. Ay, nasaanan? Urnungam kiti. Di nakpakadanagan. Ang damag trabaho. Sa maysa, amangan no ada may bagat ti pamilyam no siyak ti pangipawitam. Anya ko matibibiyang da. Kat si ka mo tinubyak. Basta pawitan ka. Sikat ti makaam mo, Ramon. I-text ka ang tono na ipawit kon. Agan-anad ka kanayon dita, ha? I love you. Uray sika, agan-anad ka mat. I love you too. Talaga nga awan ti dengdeng ganda di Ramon nanang. Apayaya Wilma. Agasam, nasabat ko ni Joyce anobya na itay. Dinamag ko no nagkapon na. Kat kuna na nagkapo iti sentro. Inala na ti kwarta nga impawit ni Ramon. Aniya? Makitam day tanga aramid ti kabsat ko nanang. Uto-uto at talaga. Saan da pa'y mata nagkalay sa iti dayjaya Joyce? Ngam iso ti pangipaw-pawitan na iti kwarta nanang. Ay, sana mabalinti kasta. Agraraman ki di mo't dayja babae Nanang, adda na panunot ko apamuspusan. Tapno saan nan apawitan dayja babae. Anya ngay dayta anak ko. Kumusta gay, Mari Gracia? Ay, kastoya, may sistrisak nga rudan Mari Elsa. Nay, apay maray. Kasanumot nga men.
Dayjay pailaang mata Joyce, ti pangipaw-pawitan ni Ramon iti sweldo na ija broad. Amangan mat no plano damutan tagkalay sa inton agbakasyon ni Ramon. Makamoda ano niyat plano da. Basta siya, rumbang lada kami ti pangipawitan ni Ramon iti kwarta na. Kasanungay no isukat dayja Joyce tanak kao. Awanan na. Saan ba't siguro ang maaramid ni Joyce ti kasta, Maray? Ay na Maray, saan tayo nga amonon niya ti plano dayja babae. Ang mga nulukwan na lang dyan ako. Nasaya at mataimawag ka, Ramon, ading ko. At daman sa lutsoda? Anya day tamanang? Nag-break kayo ka din kin ni Joyce? Ne, saan mat manang? No kasta nga ron. Asino nga ijay lalaki ang nakita kakadwa na idinaminsan nga aldaw? Lalaki? Wen, adda sa bali a lalaki akakuyukuyog na. Kita ti insend ko iti messenger mo, ading ko. Anya? Awagang, tapno maamuam ti pudno. Mano abulan mo laang di tabrut. Ngam kastamat tan tar aramidan na. Madi ati kasta. Anya lalaki nga ibagbagam, Ramon. Ibagam tipod no. Tagdati nakakita kada kayo. Anya, Ramon, nilaang matmark akasinsin ko ti amo kakadwak idinaminsan nga aldaw. Pang-asim ta ibagam tipod no. Kagurak ti mululbutan. Pudno mo ti ibagbagakan ka. Kasinsin ko dayjay, Ramon, ni Mark. Siguraduam lang agsasaw kay tipod no, Joyce. Tanong maamuak nga adda ti madingar aramidam. Jak agdwa-dwa amang ibrekken ka. Awan ka di pa nagtalag mo kanyak, Ramon. Saan ka matakas taasi ko da? Apay ama naghatap ka matan. Anak ko, adan samad parikot mo. Apay akasla naliday ka. Ay, imawag ni Ramon itay tatang. Katjakon magustuhan nagiti ibagbaga na kanyak. Adda pa'y nagatid duga chat na kanyak. Agkakasakit a sarita ti ibagbaga na iti chat na. Apay ka no? Adda ka no nangidanon kan kwa nang adda sa bali a lalaki akadwak. Panagkunak, ni Insan Mark dayjay tatang. Tanagkuyog kami di na minsan. Asino mo't nga iti nangidanon kinkwa na iti kasta? Ay, atapak nga mga no dagiti kabagyan na matlaang Iti anya kumaaga po nga aramidan ta ti kasta. Kinapudno na. Tunggal masalaw ko ti ina ni Ramon. Uno saan, ni Manang na. Maditi pa nagkita da kanyak. Saan da ka pampansinan nga uray isa makida? Diyak amuno apay. Awan mo't amo kabasol ko kadakwada. Kayat ka di asawan dayta. Asaan da ka akayat para kin ni Ramon, anak ko? Syaklat ang aminan na ati pangipawita miti kwarta manak ko. Kasinsing ka numat ni Joyce tinakita ni Manang Wilma akadwana, nanang. Ay, patpatsama dayjay a Joyce. Amom Ramon, rumbang lang adumngag kakada kami kanimanang mo. Gaputada kami ti kapamilyam. Da kami ti pudno, amang isakit kan ka. Amangan mo't ni Pudno akasinsin na tinakita ni Manang akadwana, nanang. Saan lang anam namin sa nakita na? Wano nakita me, ang nagkuykuyog da. Namin na doon nadaras. Saan mila na picturan nata, nairan na alubat ti silpon ni Manang Mau? Anya? Agpanunot ka na imbagan ako ha. No siyak lamay sa. May mayat, no da kami ti pangipawitam iti kwartam. Taigatang miki di iti daga. Kanagipatakdar kami iti balay mau. Hay, amangan no pagkukwartaan na kalaang tinubyam. Isungag panunot ka na imbagan ako ha. Narigat ti may lawlawan. Anya nga itinagsaritaan nyo iti kabsat ko, nanang. Ay kat kinonsensyak Paliiwan ano ti pailanobya na ti pangipawitan na iti kwartana. Ay, may samot dayjay a Joyce.
agraraman ngamin. Saan da pa'y laan nagkalay sa akin, Ramon? Yung feeling na matan nga iso ti asawa. Sana mabalin aday dya babae iti mayrano diti kwarta nga ipawpaw iti kabsat maw. Ananang, saan tayo nga ipalubos ang mapasamak dayta? Naglalaingan nanday dya babae ngay. Ay, wang nga roda. Si bibiyagak pa'y lang nga inayo nga makin inagaw ki den. Adakan ka no patsyam nagiti maidandanon kan karamon. Awan maramidak. Nang runak at pamilyam amis mo timang dadadaal kanyak. Kastapay lang ti pa nagsasawag kanya. Asino mo ti sana maumay ti kasta? Tunggal umawag ka, nagaala sa kanayon ti rumrumwari tingiwat mo. Talaga ka di nga awanan pa nagtalot mo kanyak, Ramon? Gaputa si kamot lang ti mga aramid iti rason, tapno agatapak. Siyak ka di, wan mo ti pamilyam. Di mo naman ti paw ko akwartakin ka. Wan, okay lang kanyak. Sana problema dayta. Kano kayat mo, isublik ti kwartang impaw-pawit mo kanyak. Asay-sayat pa'y. Taamangan no usarin yung lakit di iti lalakim. Mamin, ano mat nga ibagak nga awan lalakik? Anya nga ti maramidak, no danggam dagiti pa nang dadaal da kanyak. Diyak kayat ti kasta nga ugali ti pamilyam. Kan madlaw-launay asaan da ka kayat aparakan ka. Iso na say-saya at magsinatan. Wen, amok. Adang sabali nga'y ayatom Joyce. Iso akas tala ti kalakakin kan ti panangisinang kanya. Napatig ka kanyak, Ramon. Ngamno ka na yun nakapagatapan ka pulang iti inuulbud nga istorya ti pamilyam. Awanin maramidak. Di ka madanagan. Saan ko nga ipilit ti bagik iti pamilyayo? Apay atunggal umawag ni Ramon ken ka. Agap apa kayo anak ka? Apay aya? Ay, awan kami tatang. Sinina akon. Takanayon nakmatla pagatapan iti saan kumat nga aramid. Anya? Diyak amon anya ti ipulpulong ti pamilya na kenkwana. Ang tap numalpasan ti saritaan. Isublik ti kwarta nga impawpawit na kanyak. Anak ko, ang mga numaalapay dayta itinasaya at asaritaan. Panagkunak kat saanan. Naumaakmatan nga agpalpalawag kenkwana. Awan maramidak, no patsyan na ti ipulpulong ti inakan kabsat na kenkwana. Ay, narigat ngagpaiso ti kasta anak ko. Siyempre, pamilya na latadagi jay. Wana. Kanjak kaya tadumtang tutel daw asyak ti mapabasol no agaapada. Iso asyakon ti lumiklik kadakwada. Basta syak. Nadalus ti konsensyak tatang. Awan madingar aramidak. Hello, Ramon. Inyag ni Joyce ti kwartam. Insubli na kada kami. No kasta, talaga ati si dito ang makisinang kanyak mana. Di ka masayangan iti kasya a klase ti babae, ading ko. Nagado ang babae dita. Manang, maging gay takit pa'y ayatek ni Joyce. May mayat matla ang anagsina kayon. Ngam ti luklukwan na kakabayatan ti kaadam dita abroad. Ayun gayam, inrenyum ka di ti kontratam. Saan pa'y manang? Ay na, no siyak ti si ka, agrenyukan. Di ka madanagan. Nagsaritaan min kininanang no anya ti aramidan mi iti kwartam. Gumatang kami iti daga. Ken agipatakder kami iti balay mo. Tapno addan to pag naedam no agawid ka. Mayat matibiyag mo itan, Mare Gracia. Siyempre Mare Elsa. Agtrab-trabaho ija abroad ta anak ko naman. Nag-break damot gaya mon itinubya na. Ay, nabayagan na, Mare. Ha? Kasla maragsakan ka mo't Maray. Makamukha na niya't pagawata iti panagkatawak, Mare. Anya? Agawid kan ko nam, Ramon? Well, manang,
Pito atawin ko matin dito abroad. Nalpas mat siguro ti balay ko dito Pinas mana. Awan ba yung aminti na isend mo a picture kanyak? Ah? Ay, kuha din ko. Uwan din ko. Nalpasan. Ay na, magkakaroon ako na makakita mana. Mabalin ka di amang isend kay tila dahon ti balay? Ah? Ay, masapol pa'y ayaadin ko. Di bali tamakitam tumulaan no agawid ka. Sigurado ang magustom day jay. Okay mana. Agpakatak nga Ruden. Tada peramidag. Bye. Oo, sige. Bye, adin ko. Kasano nga tada ito yan? Kahit kasano nga rodan day ta. Diyan mo na nang. Anya nga iti ipakita tayo adagakan balay na. Ay, no apay mga minabigla na panunot na tagawid. Ay, diyak man amo iti day di atao nanang. Kaanya nga rodan taramidan tangay. Diyak man amo nanang. Sapay manulaangan tinabati iti kwarta na. Nagastos kun ti daduma. Anya nga tano ila ko montilogan na ginatang mo. Uray maila ko tilugan. Kurang latad ay tananang. Nala, agkapi ka pa, ay anak ko. Nagyaman ak nana. Agkapi ka, kalpasan na, aginana ka pa niya. Nang, kahit ko na makita ti balay ko. Ako ay aginana ka pa nga umuna, ha? Nalpas ka nun ti balay ko kahit kunan ni Manang. Malalawo, agkapi ka pa, agkapi ka pa. Kasano nga ro day tananang. Tangiwat mo, di mo pigsaan. Ang mga numangag na katikabsat mo. Diyak amo no anya ti aramidan tananang. Awan mo't balay na ipatakder ta. Ken awan nagatang taadaga. Ay, ibagatan sa laangan nga da napatagan ang usaran ta iti kwarta. Sigurado nga agungat day jay nanang. Day tamot laangan tamok nga irasun ta. Numaamon na nga awan daga ken balay nga ibagbagata. Sigurado nga agungat nanang. Nang runa numaamon na apinadakes ta tinobya na. Ay, Pagkati ko na Manang Wilma. ha? Eh, Pudno ka di tinanggag ko. Ay, kukwa, anak. Itayak pa yung agtingting nga kiti istoryayo. Nangus-usaran nyo iti kwarta nga impaw-paw ko. kuha ading ko. Sumungbat kayo. Nangus-usaran nyo, kunak! Diyak amo, naapay na ramid yun ti kastoy kanyak nanang Manang Wilma. Ay, sapay la kumata. Mapakawan na kami kanimanang mo, anak ko. Adda na bati iti impawit mo. Ngam ti daduma. Nagastos min kan nanang ading ko. Inulbutan lang. Nagtaligak ka na kayo. Yung kasta tinaramid nyo. Apoy naramid nyo ti kastoy. Ay, pagbababaw yan, may tinaramid mo, anak ko. Manutawan nga inulbutan da. Dinadaw nyo pa iti relasyon may tinobya. Awan asyo! Andat masapol mo ba raw? Adda ka din ni Joyce, tata. Mabaling ka diya makasarita. Ay na, awanan ni Joyce dito'y balay. Sa tino tinapanan na, tata? Adda iti ayan ti asawa na. Ha? Lakas ta. Nakiasawan ni Joyce, tata. Wain ba raw? Tapay at dinak na oray. Gaputa ti amuna. Saanin ang maurnos ti relasyon nyo, baraw? Kanyan? Basol ko, tata. Basol ko. Namati ak kadagitin dandanon da kanyak. Basol ko ti amin.
Jak amolo niya taraminay. Palagrik na traidor ti lubong kanya. Ramon, huston, pakawananda kami kumaading ko. Sa bagay, at damot lang ti pasol ko. Saan ko ngayon urno sa dagos ti parikot. Itinagbaytan mi ni Joyce. Basol ko. Ramon, ayat mo paspasamakan ka. Ay na, sa dinungatan nga tinapnapan ng Jacob sat mo. Itay alas 2 ka no, pay apin manaw iti ayan da tata Floro, nanang. Ni, adawag ko, nanang. Ay, ni Nana Elsa. Hello, Nana Elsa. Hello! Ada ni Ramon dito'y balasan ko. Umayusok unan, tanay, nakakaasi tilangana. Agsangsangay. Oo, Nana. Umay kamin ka, nanang. Bye. Nanang, adda ka no ni Ramon ijay balay da, Nana Elsa. Intay kitaan ijay. Ay, mapantang aruda, anak ko. Itay pa'y lang agsangsangit. Nakakulmog di taruar. Paspas trakak ngam di namot kayat. Anak ko, anyat mapaspasamakan kan ngay. Agawit na yun, ading ko. Mare, mabagbagdit sa matan ti anak ko. Patyag ang naglalaok nga stress kan bandog na daytan, maray. Apay nga'y akas namat ang tikabsat ko, nanang. Ay, tulungan na ko, Ilma, anak. Yawid ta tikabsat mo. Una nang gamno talaga di na kayat. Di yu pilitan, maray. Sa nabalay, tadyak baybay andito'y balay. Basta saan nga aglibas a pumanaw Masampol ang mayawid mi tikabsat ko, nana. Ta ipa-check up milaangan. Nangagyumati ko na ti doktor, nanang. Masampol nga agagas ni Ramon. Uwan nga, Rod. Bunga ka no, tinalabos nga stress. Gapoy tinakaro pa nagpampanunot na. Tikas tiya mapaspasamakan ko na ita. Uwan nga, Rod, nanang. Nalabit. Nasakitan iti husto. Gapoy iti panangisin na tinobya na kan Kanti pan nakapaay na itininamnaman na akadat dagakan balay na, nanang. Ay nahambasol ta, anak ko. No saan ta kumaapinadakas ni Joyce kan kuhana. Kan no saan ta kumaawin aldas ni pawpawit na kwarta na. Saan kumana pasamak ti kastoy. Uwan nga, Rod, nanang. Iso nga ano, san tayo nga ipaagas ti kapsat ko. Biyang ti tao. Sam, anak ko, aping adapay laang dito'y balay ni Jelly. Itulod mo kuman ije balayda. Ang mga nusap-sapulan dan. Una nang. Jelly. Itulod ka lang di palayuan. Ang mga no birbirukan da ganda na ng kantatang mo. Manjak. Dituyak pailaan ngayon mo. Sana mabalin saan nasaya at akitaan ti babae maturog iti balay ti lalaki. Wan, balasang ko. Iso nga agawid kan wan. Sana balay. Agsublikan tumanan no bigat. Sige nga ron, nana. Sam, itulod na kuwan. Ala, mapantang nga ron, Jelly. Apay, naggap-gap po ang manay. Rabi ngam sumanursor kapay laay. Balasang kan. Kita amot pasit na ititigtignay mo Tatapid rin. Di ko man ungtan ni Jelly. Gagangay nala siguro ta ubing-ubing kat nga ron ti panunot na.
Isaw, agong gundawayan mo tayo. Saan tata? Awan ti panunot ko dayta. Takasla kabsatan ti pangibilbilangakin ko ana. Sige tata, agawid ak matan. Sumurutakken ka, Sam. Diyak kayat dito'y balay. Jelly, agtal na ka man. Ala, Sam, agawid kan. Sige nga rod nana, tata. Pagpatuloy akon. Sam, anak ko, numabalbalin. Liklikam ni Jelly, tane. Maditi mangmangag ko kadagiti ka aruba, chismoso kan chismosa. Naimbag kumaano sa anakas jeti ka sa saad na. Awan dakas nga aramidan minanang. Kan may sa kas kabsat laeng ti pangibilbilang akin ko na. Ada kadakwadan nanya ti panunutan da. Basta nadalus ti konsensyak. Awan madingar aramidan. Naamok dayta. Ngamamangan no pabasulan da ka iti saan mo mat nga aramid. Sapay nagalas ti ugali dagiti dadakkel na. Nalaing da sumao. Narigat mo taliklikan ni Jelly ananang. Tapos saray isumat ti umay dito balay. Palpalagipan ka laeng anak ko. Nasaan tayo nga igam ti panunot ti tao. Una na, mawatan kayo. Ayan ti anak mo. Apay di pala rumorta mga anay. Jakman ambo. Itay ko pa'y ngay ayaban. Gumdinak mo't ipangpangag. Di samlaang tisang kadakamat na. Anyala unay nga tayo at impakpakan na jasam ken kuana. Tadi na maadaywan na dya tao. Anya ngay ti ammo talakay. Ay. Sa balin samot tanti mapaspasamak iti anak ta. Bakit? Apay, anya din ang kumay papan kada jelly kanday di asam nanang, tatang. Ay, di adim Kanayaw na mapaniti balay na sam. Isa kanayaw ti sang kadakamat na. Amangan mat no adda inaramid na asaan amay parbang kini Jenny. Ha? Iso nga awan pa nagtalig ko iti dahi di alalaki ka. Ay. Saan nagkamkam halin na di alalaki? Kasaritam tuman anaimbag ti kamsat maulit ay. Da kayo na. Awan lat aano sa kamakisarita iti adda kurang na. Paray, itaman pa'y adyak makitang umipipos kun katay nobyam apangurangan. Si Kamat, tila ibagbagang. Saan ko ang nobya ni Jelly? Gayam ko lang. Kun naklang bata. Takanayon mat ngamin anak kaipos kun kano ka. Ayun, di mo liplipatan tay kasar ni manang ko intun umay alawas ha. Di ka madanagan. Ikuyog kunto ni nanang ko. Nay, handa kayong magayam dito'y Marilita. Wala, tanaawis kami mo't maray. Nay, ayan ni Jelly ngay. Ape ajak makita. Dayjay man nay, adda manen ijay likudan ni Sam nga umipipos. Napahasing unay ti balasang mo ijay barokan niya. Wan nga rod maray, nagrigat mo't abagbagaan tay balasang ko. Anuan niya ti imbaga na, isulatan ti aramidin na. Ang sana balay ta nasingpo mo di anak ko. Patsaka di nagundawayan ti kinapasig ni Jelly kan kuana, Maray. Sapay la kumaa, Maray. Nabartag kan samot tan parisam. Iturog mo dito'y balayan ang no di mo kabailan ti agawin. Ang kasanungay, urayan na kamot ni Jelly. Apay, saan ka di pa yan nagawid? Kasanung agawid. At sikato, urayan na. Di da pulos mayawid itay. Urayan na kakano. Uray lang makaungatan ni tatapidring itay. Iso pinanawan da na. No kayat mo, itulod kan, tapno agawid mat ni Jelly. Ang mga urayan na, tinaganak na. Alaman nga rod, tani. Diyak ka bala na talagang diyak maneho. Kabsat ko. Ha? Sino siya pukpuk ka wabigbigat? Sam! Amo! At napanggap mo ang madiiti kabsat ko. Nanang, apay, anyat mapaspasamag. Ay na, Sam, anak ko. Dito'y kung aminan a pinaturog ni Jelly idirabi. Tadyak mo mapilit nga gawid.
nabartag ka ngamin, isa nakaturog ka dagos. Taintulod nakakangaro di gayam mo. Anya? Bakit? Ayan nga rin ni Jelly. Pinaturog ko na silid mo. Ta dito'y matsalas tinagturugam. Inukat ko tiri daw yaw. Awan balasang ka! Umayag! Nagturugam idirabi Jenny. Dito'y abalay ta sama ng... Sa dino nga rod abanda dito'y balayda. Ijay silid ni Sam. Anya? Ha? Kunakon ka. Gun-gun dawayam ti kinaubing-ubing ti panunot to'y kapsat ko, Sam. Leti balasang ko. Agtanang ka kuma. Di mo kumamot pagpanunutan iti dakas ta anak ko. Tawan mo't mading aramidan na. Siyak ngamin tinang paturog ka ni Jelly dito'y balay. Kat iti silid da anak ko tinagturugan na. Ta dito'y salas tinagturugan ni Sam. Agpaiso Ay ka. na, di yung kaluban ti mading aramid da anak yo. Ay, Jenny, umaytan, agawitan. Diyak kayat manang. Dituyak laeng. Diyak kayat ije balay. Saan man anatang ti ulong? Kita man, gun-gun dawayan da kan gapo iti kasasaad mo. Awan dakos nga aramidak iti kabsat mo, Leti. Umay kakit din, agawitan. Di mo urayan nga ulutan ka. Idarom tayo, Gajasam. Manang gundaway, ti awanan bain alalakay. Awan pamanagnak yaw, tapno aramidan yu ti kasta. Ada, nanang, ti pan naturog na iti silad ni Sam ti pamanak na. Saan nga umdas dayta, pamanagnak? Umdas, nanang, apay kiti na saan? Siyak ti makamo, ada amok apan nakabagi ti lintag. Anya? Sige anak ko, sika ti makamoy ti dayta. Masapol may kaniti pagnakman na di manang gundaway. O na yan anak ko. Dito'y matpagbaludan ang titumpal mo. Nanang, amo yung awan araramida ka madi, ngam apay napasamak ti kastoy. Pangasi yung kasarita yung kumadag iti dadakkel ni Jelly. Inaramid ko, anak ko, ngam talaga natangkan ti pangadanda. Nga ipabalod da ka kano. Diyak mo't makasarita na imbag ni Jelly. Tadi na mo't amuti sungsungbat na. Kasano nga rin itan nanang? Sino ngayon timang tulong ka na kayo? Adaak mo't nanditi pagbaludan. Malahbay amanak ko. Padasat tuman na nakasarita ida. Addaasi ti apo. Una nang, mangnamnama ak amakarwarak tumutlaang dito'y. Tanadalos ti konsensyak. Awan basol ko. Anak ko, kaasimot ni Sam. Di tayo mo't amunoan niya talaga tinapasamak. Pinabasol yung mo't adagos jay taon nga awan pa'y mo't natibker apang managnak yaw. Ay nananang, agulimag kayo. Basta kasi tirumbang kan kwa na. Dakkel ti pamatik aginundawayan na ni Jelly. Marikriknak dayta nanang. Ngam ko naamot ni Jelly nga awan inaramid na kankwana. Pat-pat yun yung matdayjay. Kat amuyo lang arudan nga dapangurangan na. Ay nananang, nasken nga agbalin tayo awais ita apanawan. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Di kay makibiyangin nanang. Siya kun ti makaamu iti amin. Ado ti gagayim ko apan nakabagi ti lintag. Bahala dan iti dayjay asam. Pidraing lakay. Sika man ti makisarita kiniliti nga anak ta. Bareng sika ti denggen na. Bay-bay am kadilaptan ti anak ta bakag. Di mo ka di mapanunot a babae di anak ta na agrabyada. Rumbag lang nga ikaroon ni Sam ti anyaman nga inaramid na ka ni Jelly. Ngam awan pamanagnak tayo. Basta guli magkalatan dita. Di kagtagtagaring. Anya ti panagkunayon atang. Agpabayad tayo latan iti danyos. Taawan mo't ti maiparang tayo apam managnak aginundawayan ni Sam ni Jelly. Ngam masigurado ka pinagaramidan na iti dakis ti kapsat ko. Ay kahit sikaman anak ko. Doon niya ti pangandang mau. Instant ak
kwarta dayto yan tatang no kasano. Sige sikat ti makaamaw. Talukas kasana o magatang kumuten tay motor ang nabayagan na tartarigagaya. Sige nga ron tatang. Planuan tayo anaimbag daytoy no kasano ti maaramid. Saan abale taadda tay attorney tayo. Ison ti makaam mo iti amin. Anya ti madamag nanang? Kinasarita nak tay abogado anak ko. Agkidkid daw da iti dakkel agatad. Agbayad ta kanulaangan iti danyos. Tapno makarwar kan iti pagbaludan. Nanang? Ngam pangalaak nga iti dakkel agatad. Ultimo igatang ko iti kanek ken agas ko kamarigatan akpay. Daytan tulakan nagdakkel agatadan. Palangaron, tapadasek to akasarita ni Jong agayem ko. Ibaon yung tuman dito ita kasaritak nanang. O sige anak ko, barang iso ti makatulong kan ka. Basit lang nga ano saan, barang makarwar kan tumulaang. O nanang, di tayo mapukawan ni tinamnama. Di kay kumama amang sarsarong karkanyak nanang ha. Tatakailang ti pangalalaki ti pigsa kan kirid ko. Di ka kadiagdanag. Dakkel tinamnama makarwar ka ditoy. Kundi ka madanagan. Jak to pulos mauma amang sarong karkan kanak ko. Masasya na kada kayo nanang. Kimutong kayo pa yan. May stress kayo nga po kanyak. Di nagpakadanagan. Tadadagi tay ulitag mo amang tultulong kanyak. Kan mamati dang awan aramid mo. Tamo damot no kasano ti kinasingpet mo anak ko. Anyoy pare, kumusta kan? Pasensya ka na, no itaaklaan manan anak kasarong karkan ka. Amumat ang busy ang kadagiyay chicks ko. Sika talaga pare. Talaga di mo may kat ti kinaangaw mo. Kan ko na kadilang pare. Kaya't kala pagkatawan. Nupay kastoy tinapasamakan ka. Ang hindi ka agdanag pare. Adu kami amang isaksakit kan ka. Amumi ngamin nga awan mading inaramid mo. Iso adi ka agdanag. Tulungan ka. Agyabara ka. Kunak no oras si kakit mamati mat iti ipagpabasol na kanyak. Amukan sipod pa'y idi pare. Iso ang mamatya. Adi mo kabailan nga aramidan na jay. Kanuan gayam. Amom kading agdinamag ijay lugar tayo. Apag kwarkwartaan da ka lang. Ha? Ngam ka madanagan. Tanok kwarta lang. Tulungan ka makarwar dito isang. Agyamanak Jong. Mapangnamnamaan ka talaga. Di kagdanag. Patsik ang makasubadak tumatlang gapu iti kinaimbag mo kanyak. Di mo pa ila panunutan dayta. Tinapatag kat makarwar kan dito'y pagbaludan. Kamaudyanan na. Nakaawid ak mutlangan nanang. Wen nga rod anak ko, ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni Jong agayim mo. Nang runak ni Apo Diyos, tadi na kabinaybayaan. Wen nga rod nanang. Kunak mo saan ako na makarwar iti pagbaludan. Kat itata nakarwar akon. Mga barwanan tay manan. No kayat mo mapan kapay la ijay lugar da ulitag mo. Tay sumot ti singasing na. Tapno maya dayo ka kano kadagi ti judgmental at tao. Saan nanang? Awan rumbang nga ibain wano kabutan ko. Kabaalak asangun lagi di at tao. Taamok nga awan basol ko. Nalangarod. Sikati makaam mo. Ngampang nga asim di ka kumagar arami di ti may kaniwas. Tapno makabalas ka lakadakwada. Awan iti panunot ko ti panagibalas nanang. Ni Apo Diyos latan ti makaamu ka nakwada. Ay nahagyaman na kanak ko. Tauray no kasta tinapasamak. Nagtali na idlat tati kinasaya at ti panagpuspusom. Nakarwaran iti pagbaludan na jasam anak ka. Wan tatang, kat naala tayo matan tinaskan apara ka datayo. Amangan no datayo at ti balsen na ita. Wan garudan ako. Madanaga na. Anyakit adanag yun. Ay, di yung panunutan na kita. Tinapatag. Naala tayon ti kay kaya tayo kadakwada.
Ay nali ti anak ko. Madandanag anak iti kasta nga inaramid yung nga agama. At dayta kayo manin nanang, kontrabida kayo laakan kanayunan. Di kay latta ko maagulimak dita. Total, may ranranod kayo laang. Ayun gayam, ayan nga ni Jelly. At dalaang mat itay di talikod ti balay anak katukaw. Ay, sumit nga tan. Kanya pala't kukun na di takay. Malabakat, inkaya banta mang rabi itayaw. Lakay, ni Jelly, awan matan di tarwar. Ay nahanap na pananangatan sa rabiin. Ang mga nadalaang di tarwar, apumanag na. Wano, napanmanan, ijayan rasam. Ha? Umay kabakay. Kuyugan nak na mapantay di balay na sam. Ang mga no ijay manan, tinagturungan na. Ay na, mabainak ko mga agpakita ijay. Awan rupak nga iparang ko kadakwada nga agina. Gapo iti inaramid yo. Ang alaman laengen. Ala, si kalat tagaya mo ti mapanijay. Tanu awan ni Jay. Rumarak mo, tayo naksapulan ti anak ta. Uray ta, adda tayo motorsiklop nga ramatag. Nay, si kamat gaya marinita, anyat kagaram. Ay, umunag ka pa'y Ay, agyaman akmare. Adda ka din ni Sam. Wen mare, adda di talikod ti balay. Ang mabit lang, tayabak. Anya ka di ti maipay ko ka na kayo. Sam, Barok. Umuna iti amin. Kaya't ko kumati agkid daw iti pamakawan mo. Mabainak ko mga umay ito'y. Gapo iti inaramid ti pamilyakan ka. Ngumning aming Jelly, mapukpukaw, kat sikatim mo na anapanunot ko. Amangan kunak no nakitam. Jak nakita na na. Manipod nag-awidak. Jak ko nakita ni Jelly. Saanan ngayon imay dito eh. Anya, ay sus, napnapanan na nga rutan ngay. Moreno kasta, tumulong aklat tamang sapul ken kuana nana. Agyaman akbaro. Sapay la ko mga rod ta makita tayo maalaang jay anak ko. Ikararag tayo. Asapay ko mata na saya at di kasasaad na. Kumusta ti panagberberok mo anak ko? Ay, awan pa'y nga rod nanang. Uray dagiti pulis, awan pa'y maitid nga impormasyon no ayan ti kabsat ko. Awan ka di pa'y jay amayaw. Awan pa'y nanang, madamamot ti panagsapul da. Ay, jak amuan no nakadandanunan nan. Baro ang numero ti umawawag nanang. Ala, sumbata mo anak ko. Barang adda pa kainaigan day tanga awag iti kabsat mo. Naan-ano ka no ni tatang mo? Nadisgrasya ka no nanang, kat aday dya ospital ita. Diyos ko, tulungan na kami ko ma. Ay anya day tuyon ang mapaspasamak iti pamilya tayo. Sapay aging gaita kat di tay pa'y nabiro kan jay adem. Anya ti aramidan tayo tananang. Mariribukan akmutan. Jakon ambuno anya ti aramida. Ala, agpulas ka. Tamapanta kitaan jay amam ija ospital. Unay mutan tinapasamakan kalakay. Awan mutan ti may sasakam. Anya ngamin tinararamid mo. Tadi ka nagan-an na da nagpataray iti motor. Nagalis dalan ba kayo? Kasano na ito yun nga eh. Sapay awan pa iti anak sa. Ala nanang, tatang, panawan kayo pa'y dito ospital. Ta ituloy ko timang sampol kini Jelly. Sige nga rod anak ko. Kat sapay kumata masarakan ng jekabsat mo. Awagan na kadagos no anya ti madamag anak ko. Ay, Liti, imbag na nakita ka ito'y. Ada ka no ni Jelly dya police station. Ha? Agpaiso, manang Orlando? Uwan, mapan mo kita ni Jayan. Iawid mo dya mapukpukaw nga kabsat mo. Sige manang, agyaman na. Ha? Sam? Anya ti aramidam dito eh.
Apay nga ka dito eh. Nakita kami ni Jelly ang magmag na igiili. Mayat ti panagpasadak. Kat hindi asitgak. Mabutan ti lang na. Kat kasla sa bali ti Jarna. Iso akinuyog ko latan dito police station. Jelly, ading ko. Apay akas na tilangam. Apay anapisang tabadom. Kan adapay donor mo. Sigun iti polis na nakatungtong ko itay. At da kano posibilidad na pinagaramidon da iti dakas. Di mo't ngamin agsao Apolos. Agsangsangit latan. Agsao ka, Jelly. Anyat na pasamakan ka. Asino din ang pisang di tabadom? Intarayak jay lalaki. Tinangalnak. Nagpigsa. Di na ka pinagaramidan iti dakas? Pinisang na to'y badok. Hindi kwan. Anya. Ala, gusto Jelly. Ala, agawitan ije balay. Agyaman ako na isam. Tauray kas titinar aramid mi kan kaidi. Di mo tabi na ibay antikabsat ko. Awan mo't basol ni Jelly kanyak mana. Kan di tayo kuman lagi pan tinapalabas. Talinipat kun dayjay. Mga barwanan tayo kuman. Si dada anak latamat at tumulong nga orean niya ti mapaspasamak. Diyak laing pagarup akas tati kinadalos ti panagpuspus. Nagbidutak iti panangipapan ko kan ka. Agyaman tadi ka nagimula iti sakit tinakam kada kami. Di yun panunutan da jay manang. Tirumbang ang maarami dita. Kat ipamaysa tayo ti atensyon tayo ka ni Jelly. Tapno agsubli ti sigud a kinaganay-gay na. Kumusta ti check up ni Jelly? Bakit? Lite? Lakay, basikog ni Jelly. Anya, lukas na. Talaga ginundawayan dati anak ta. Wan lakay. Anyan ti kastoy ang nagpambanakan ti anak ta. Awanan ba inti asino man na nanggundaway iti anak ta, lakay. Nakakaasim at tikabsat ko. Baklon ko tinagbalin na kasasar ko. Gamtsak baklon ti kasta na pasama kiti anak ta. Sakla ko man tinagdasalan ti karma. Sanat ako man anay ramraman ti anak ta. Agbabawi akman ng naladawan ti amin. Uray siyak tatang. Agbabawi ak. Kan makunkonsen siya ak iti pananggundaw ay tayo idikin ni Sam. Ala, tinapatag nakaamiris kayo. Katsapay kumatagbalin nga adal day takada kayo. Ala, agtitinulong tayo ang mga iwan kin ni Jelly. Kantisikog na. Biyag. Di tao. Apaw! Anyat orasan, Alvin. Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilyang awidam ah. Mari Nadia, pasensya ka na. Naimasan mikin ni pare Alvin, tinaginom. Gamsa na bale. Tapasit lang mitidi. Basik nga? Di nantupay ka ba ulan na yawid, di ba gina? Katsi kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak ah. Mala, sumurkan Alvin. Isarag ko. Tadi nakabaylan ti bagina. Humaykan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Intun sumarunuman, kadimon aw-awisin nila kay ko. Tawan na saya at nga ramidyo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko man na, Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo tun, pare Eric. Agyaman na klaangan iti panangitulod mo, iti asawa. Nanang, nakita yung ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malom. Sumipngutan.
Napnapanan naman nga tan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada namit kanya kamaladaw nga agawid. Damot ti cellphone na. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutan nakmanan da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ngam. Ay na, no inawis dan, saan na malapdan. Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nanday dya nga agawid. Syaklat tan ti manguray kan kuana. Saan na nang? Agbidan talatan amangan. Makaamuntumot iti bagbagi na makaawid. Na sigurado na bartek man na sumangput day jay. Di na lang pampanunutin nga ada masikog nga asawa na. Jay laag lang ay ti aramidon na. Kasla baro. Nala, intangaron manganon balasak ko. Di mo lablab san tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. O mo na akong gagawin. Tali, diyan mo ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan na mamanasi ka manin di kadwa. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare? Kabalak pa pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdiknik nga men. Isapi na inom ka. Kinasaya pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Dal na pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inrik panakmanen ni bakit ko. Kagurak man. Tanaladawa ka ng kawin. Nadia, bakit? Look naman tiri daw. Nadia. Anya torasen. Itakala sumangput. Nagawid ka nakar-ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagko na ngamin nga ilak mo tiri daw Kita mo man nga agawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinangsungsungken ka na ginom. Birthday ngamin ni pare Eric bakit? So, pinagbigyak mo ito na. Inaldaw lakit din nga birthday. Ta inaldaw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka mat. Bay pa nakamilat na ka din. Sana pare? Tarak lang mo tibisa mi. Saan kami hagbababay? Nita, kalintigan pa'y laan. Malalala, ingkag palisan. Nana, da kayo matada dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasano, masya nakijasawab. Naimbag kumanosan amasikog. Putot ka mga minaputot. Ninanang mat, bayan yung lagta ka di, tapo ko yung matday jay. Aywan, napanandya manugang nyo. Ingka kita ni Jelly Code. Amangan wag lablaba manun. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na mat. Naitanto mga min inom tar aramidam. Alang arod nana, ituloy yung latang tagluto. Tay naktulungan di asawa. Kumare, naimbag nga malam mo. Anda ka din na kumpare. Nay, sika magayam pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka yan. Sumunod ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinastrict mo ni pare Eric. Dito lata mo ritaw, hindi pagsarsaritaan yun. Makaamo kayo man da ditan adwa. Pare, umunod ka. Pasensya ka lata na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka na kanayon, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare?
Nairon na lang no kwa. Anyan gagaram, pare. Pare, pwede nga mente buriyadak na anak ko. Awisan ka ko ma. Ha? Nagsaruno kayo lagayam ni tikasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti panagpaskan nyo pare. Ita talaga ti paskan pare. Nagpainumak lang hindi namin sangal daw. Ay gat inuman nga rudo na. Anya nga nga rudo pare. Saan mata ka na yun? Day taman ti kunkunakon. Kundi sa rungkar ka pare. Inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala pare, umunakan. Agpula sa klain. Sumarunuakan ka. Ay nananang. Dahil ito'y mantay kunkunakon. No agkuyog dagitang agkumpadre. Di daan mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan Siya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na sa drive. Ang mga noan niya ti mapasamag kin kwa na. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa man ako. Bareng denggen na kon. Pare, itulog kan. Nalaos ti bartek mo. Di mo saan ka ba lang dag-drive pare. Kunak mat nga kontrol lang. Tare, siyak tumanan ti pabasulan ni bakat mo. Saan kami na makita ni bakit ko pare? Nakasano te kinasayad mo kanyak. Makikita na lang. Katay kinamamartak mo. Mawatak mo ni bakit mo pare? Nagdakal to may utang ko na yung baganakam ka pare. Taka na nagabautangan. Tunggal masyurta. Saan kami nga mo ni bakit ko na kita nga raramidam, pare? Payaman, pare. Diyak mat sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mas ka. No siyak tagkasapulan, kat tultulungan nakmasan ka, day. Basta di kagbabay ko mas sidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan ka tumulong, okay? Agyaman na katalakakan ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito bakit? Tinapat kat nasalunot kayo kadagit anak ta. Nala, sapay lakumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala nang, di kayo matanagan. Last day tan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito'y ospital. Ta private kat nga rod dito'y. Gan na si Esak. Pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan day ta bakit? Siya akong ti makaamoy jay. Alvin saan atilar aramidam? Pangalaam ko may ti kwarta, kat awan urnong ta. Basta siya ti makamo, di mon problemain day ta. Paririk, agyaman na ka, tay manugot ka saldaan pa'y laing tay tumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang akong tanak na jay. Diyak mo nga min kayat, ngailang ako tay may sa abakap. Tamasayangan ako mo. Awan problema pare. Ken oray si kalatan timang mula. Ta ibingayan naktulayangan oray basik. Nalawang amin ti taltalunak. Ket amangan no jak matlama si kaso ti talon mo. Ay na, agyaman ak nukas sa pare. Nagsingpot ka nga talaga. Alvin, liklikam pa'y lako mga minday ta inom tane. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala nang. Kansaan mo't nga kanayo? Sagpaminsan mo? Kanliklikam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ta tao ni Eric. Isuti makakaadang nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumo nga rutiga po ti saan nga pagkinkin na awatan kan ni bakit mo? Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasingad mi kini pare Eric nanang? Saan lang mat nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric,
Nakachamba tayo mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni Eric. Itag kumutang tayo bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. At tayo pare Ne, nagatungutin tayo pare. Wen, awate mo. Tabingay mo tayo pare. Intop sumarunulat tan pare. Tausarin mo pailangan tayo ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang tayo ta kanya. Eric lakay, ni ka di Alvin tayo naggapo dito'y balay. On bakit? Itid na tayo bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga intong sumaruno akraping latan. Kat, apay di mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin day jay. Tani, at dapat iti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mukadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tayo di siyak ti awanan. Isumot ti mang tultulong kanya. Subsubalitak lang. Naira na lang adatate adan ita. Isu asyak mo't ati mang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumapay nga abasto tayo dito balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa'y nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman di kumpare kiti saritaan bakit? Apay, saan ka naragsak? Tanasapak ka nagawid dito balay ita. Kan saan ka nabartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayon nun akasta. Munto'y anak ta. Tasyak mo ti manguba. Aw-awirag. Taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron nukas talakay. Atoy. Mayan anak mo't laang ang tinasakit bukot kan sikat ko. Naktangan siguro ang uba iti anak ta. Alvin, nagkapgwapwa maya? Itay pa'y nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo tan masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko la pinainom tayo tarakin ko baka bakit? Ala, sumbatam nga rin ti awag mo. Tama nga nun napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag, lakay? Ni Mari Antoinette, bakit? Tayo asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At akano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta di kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya? Mari Antoinette, makipagladingit akin ka. Agyaman ak pare. Awanan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ak, Mari. Tadyak na sumbatan ti awag ni kumpare kanya. Umawawag kanya. Ngamjak na salangot si cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti day di akong daway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak mat, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumparem. Manipod idi, di ka mo trimrimwaren. Awan ti makunak iti day siya kumpare. Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Itikado tinitultulong na kanyak. Diyak mala na sungbatan mat, diawag na, sakbay ano tay. Di ka agsao iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya akmeten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siya tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Ngamjak man lang na sungbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmatan ti kumpare nga kitkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirpik agayam na. Ay, pasensya ka la kuman lakay noan niya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo.
Adamot pa nagbabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Kan uray idi naganaka. Kat, kumusta ngay ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulan. Ada inted ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan ta saan ang matagtagari. Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Wen nga rodanang. Pagbabawyak mo, ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gayam matao. Jakman amo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken kwa na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isudan ati pagbawyam balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mari Antoinette. Ne, si kamat gaya, Mari Nadia. Sumra ka itaman pa yan nakaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumusta? Kumusta kayo ang kadagiti anak mo? Okay kami mat, Mare. Ininot mat na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay matan, Mare. Nakailiwliwag matan Adalat tatay gundaway ang maikulkulang sa ano nakas idi. Normal na siguro, tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babain man latikas to'y nga ramidag. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi, itiday di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Ang gamita ay makonsensya ak. Talimot-mut gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan day Mare. Nadagsen ngamin ti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malaganan mo tin ati barukong ko no may open ko dagitoy ken ka. Pakawanindak ko Mare. Nala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ure siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare. Biyag, di tao. Nang igatangan dak man iti kape iti store. Si kalata ko man timapan, Jasmine anak ko. Kas makitang mo't ado tinaskan nga aramida. Masadutak nga rod na magmag na. Anya kamot anak ko. Agraman gumatang iti kapem kasadot mo pay. Alan ananang, makakapkapi akon. Asidaglaan mo ti store. Day tangarod kat anak ko. Asidaglaan mo ti store. Gamsyak pay laang nga inam ti ibaon mo agumatang. Para gumatang laang mo ti kape. Nagadun nga ibagbagayo mat. Ala, mudto yun ti maigatang taanusak ti mapan. Saan nga umanay day ta akape, apangap-apaam kanya kanak ko. Ti sigo da kapik ti gatangin nyo Ngawan, padasan nyo ti mapan iti sa bali nga store. Gumatangak man iti kape, Mari Gladys. Maanya kape, Mare. Ti sigod agagatangak, Mare. Ay, tay kape ti anak mo. Ay, imbaon na kan sama manan ni Jasmine, Mare. Wun, Mare. Amumot ti ugali ni Jasmine. Ultimo murang na, siyak pa'y lati mangilaba. Ay na, kas kalababaunan iti pampamayan ti anak mo. No saan ko nga aramidan ti kayat na, kagura na. No daduma, nasakit pa yun, nagiti balikas na kanya. Ay na, sana ka na yun, kat ada ka para iti anak mo, Mare. Day tati saan na amawatan, Mari Gladys. Ala, budto yun ti kape, Mare. Taamangan numatiktikan manan di anak ko nga aguray. Agunget tumanon.
nakabaybayag kay mo't. Itay pa apim mo do't ti dano mapagkape. Pasensya ka na, anak ko. Nakimaritis kay siguro manan kanina nagladis. Iso nabayagan kayo. Hindi ka kumanagunghet, anak ko. Amo yung matamakipurdiya akita. Awan maladawak manan no kasta. Laglagi pa nyo. Saan kayo amangan no sa anak nagtrabaho? Amok matdayta, anak ko. Matlagayam. Ngaman niya tararamidin nyo. Ni, apay nga di ka sumurot iti outing tayo ita, friend. Adupay ngamin tinasken alabaak, friend. Adamot ni tatang mo ije balayo. Apay adi mo ipalabakan ko na. Kita anak, ni nanang ti mangilablaba iti badok. Iso ti agluto, agdalos, kan aminan. Iso ang nagawid awanan ti aramidak. Maasyanak namin kinitatang ko, Jasmine. Apay kumakot si kamot ti mangpakpakan kan kuana. Basta, agawidak ita, taglabaak, friend. Adakan ka, ngam sayang. Ado ti makanitsay. Okay lang, friend. Gumatangaklaan iti naimas asidaan mi kinitatang ije balay. Okay, umunak nga rudan tani nag-text ti nobyok. Iso ti pakilugana. Aganad kayo nga rod, friend. Pasensya kayon tadyak makasurot talaga. Ni, agsalsalapay kayo matan. Nagpartak kayo matan ngaglaba? Tamanula ang matibadong alina ba, anak ko? Inggalgal yung matlana sa yaat. Anak. Ay, mabalin ka di asikapay laang ti agluto iti sidaan ta, anak ko. Agsalapayak labiit. Ni, apay asyak ti baunan nyo kat trabaho yung ti agluto? Nabannuga ka nagkapoy ti trabaho? Italaang mo't, anak ko. Nasakit ngamin ti sikat ko. Kan medyo agulawak manan. Masadutak. Nabannuga. Uray saan tayo amanganan no di kayo makaluto. Itay pa'y nga ururayan ka, Mare Elsay. Nagbayag ka, Mike. Kasanuma ngamin, Mare. Naglabaak iti kawas ti anak ko. Kan nagluto akpay. Ay napaglabaam ngamin di anak mo, Mare. At dati sadsadot ti anak ko. Manutawon nan. Ngam aging gaita, kat siyaklat ta tinamnamaan na amangilaba iti murang na, kan agluto iti kanan na. Amo Mare, nadlaw kaw, may hilig amang ibaon day dyan nga anak mo. Ay, wan nga rod, Mare. Agungat pa no saan amatungpal ti kayat na. Nagsasakit abalikas ti mangmangagkukan ko na. Ay kat kasarita Mare. Narigat ti kasta. Iti edad na 25, pagserserbyang payla nga kasta. Uray agungat, tinapatag, may bagam dagiti rumbang kan saan nga ramidon na. Sana nasaya ti kasjay agalad na. Pasensya kan, Mare. Saan ko maarumbang ay nakis-istoryaan ti ugali ti anak ko. Ngam kasla malaganan mat ngamin ti barukong ko, numayibkas ko. Mayat kit di no maibaga, Mare, tapno matulungan ka. Maibagak matirumbang nga ramidan. Imawag ni Nelson itay nanang. Umay kano dito balay isong agdalos kayo. Dila mabalin asikapay laang ti mga ramid, anak ko. Nairuam ka ngamin asyak akanayon ti mga ramid iti amin dito'y balay. Ni, agrekreklamo kay samay. Sa anak nga agrekreklamo, anak ko. Madanagan aklaang, na nairuam kan iti kasta nga aramid mo. Kasano no awanak tom? Ay na, adayo ang mapasamak dayta. Ubing kayo pa'y. Di tay laam mo anak. Iti kasta ko mga edad mo, kat adun ti amom at trabaho dito'y balay. Dayta mangilaba ko maitimurang mo no iso. Ngam di mo maaramid, tabaon ka mo tabaon. Nala, huston, nagadungay bagbagayo. No diyo kaya ti maibaon, ibagaklangan ka ni Nelson, tagkita kami ti restaurant. Tapnawanan ti ado reklamo yo, nakababain mo't kada kayo. Nelson, pasensyakan ha. Dito yung restaurant lang, ti pagdatean ta. Nakararte nga ni nanang.
Di na kaya tagunay ije balay. Okay lang mo't kanyak, Jasmine. Mabalin mo't kumaadatan dagluto. Nakababain mo't ana si kapay lat agluto mo't. Okay lang mo't kanyak. Nasaysaya atin di kastoy. Mang restaurant talangan tapnawan ti ado ama aramid. Mala, agpili ka nga rudan. Noon niya tiket mo kanin. Tagurdertan, love. Naurnungan timurang mo, Jasmine. Ay kabuy-buyaan nyo lang dita ah. Aglaba ka na, anak ko. Awan mo trabahong ita. Saan? Di yung pakibiyangan nagitimurang ko. Amangan no agbuot ang dagitoy. Baybayan nyo kadilaang dita. Saan nga amin na ba nagkatrong nga pakibiyangan nyo? Anak ko. Di kay to mamakarik na. Saan na masapol nga ibagak data? No nakita yung anaurnong pakilabayong mata na? Kumusta kayo ngay kini Nelson, Jasmine? Nasaya at mad friend. Do atawanan ti relasyon nyo? Saan? Wan. Kat plano mi timang restaurant. Anniversary mi manen. Ngam, saan kan nga imbitar? Amok matla di mo kaya. Tawan kadwa ni tatang mo. Pasensya kan, friend. Talaga asaan ang mabalin ang marabyanak. Tasyak taglutluto iti kanan mi. Ado tinaskan nga asikas work, friend. Buwanan. Anyapay nga ruti maramida. Sapay ko matamaawatan na, friend. No si kakit mabalin mo nga ibaon-baon ni nanang mo. Siyak saan? Tanaskan at tulungak ni tatang ko. Tani, lakayan, friend. Nang, adalakad ko ita. Papanam nga'y katrabiin, anak ko. Anniversary mi kini Nelson. Siyempre, rumwar kami. Ag-date kami, ha? Kasta aya. Ay, iwan gayam. Nangikargaan nyo kadagiti bado kalinaban nyo. Adda iti silid ko, anak ko. Jakpay nasango a kinupin, takalkalpas ko laang anaginaw kan nagluto. Maala, ingkaalaan iti silid ko. No kayat mo, agpasyar ka mo ti balay, Jasmine. Ha? Kalpasan ti pananganta, agdiretso tayo di balay. Tapno amuna ka man ni tatang. Ura ijay ka na maturog no ko ha. Saan nga agungat ni tatang mo? Saan? Di ka madanagan. Tada ti bakante a kwarto ang mabalin mo pagturugan. O di mo kahit ti makiturog iti silid ko. O sige, sumurutakan ka Nelson. Awagak nga ron ni nanang ko. Tapno saan na kun nga urayan nga agawin. Saan mo ta nasungsungbatan ni nanang ti awag ko kankwana? Agriring mo ti cellphone nangam talagang awan sumungbat. Amangan kit di no nakaturugan. Nakariing pa'y dayjay iti kasto nga oras, Nelson. Alas 9 amat maturog dayjay. Agalas 9 mo tayo. Sa bagay. Amangan no nabanong kat nasapa naturog. Nalabi ta kasta. Nala, sumrektan di ta balay. Si Kagayam tinubya ti anak ko. Nagpintas kabalasan ko. Agyaman ak tata. Agbagay kayo kin ni Nelson. Sigurado ang napipintas. Kung nagugwapon to dagiti agbalin nga pukaw. Anyang aminin ti trabaho? Balasan ka? Ay, kwa. Makipurpur di akla nga agdalos. Kan aglako no daduma. Saan na ka mangupupisina kasi ti anak yu, tata? Saan ba't aparikot da ita? Tinapatag, legal ti trabaho. Naimbagabigat yun, nana. Gumatangak man iti kape? Nay, sa dino tinagapwam, Jasmine. Kasangsangpot mau? Ay, wala na. Nagapuak kita yan tinobyok. No kasta, saan ka naturog di tabalayaw? Saan na? Kasta ya, agad anya ka pitigatangam. Tay sigo dagat katanga ka nana. Mabigla nga raw, balasan ka. Nanang, lukatan nyo na tirida, wadakon. Ay, itay pa nga tuk-tuk-tukak ngam di mo't sumumbat ni nanang. Sapay jak malukatan tirida.
Imposible no saan pala nakariing ka masapsapa mo ta maririing. Nanang! Lukatan niyo tiri daw! Ala, apay ngay. Kalaatan nagtibayo ka. Ag nervyos ak mutan. Nana Gladys, adda ka din ni Manong Dexter. Apay tanak ka, Jasmine. Agpatulong ako matapilitan na alukatan tiri daw mi. Itay pa ngamin nga tuk-tuk-tukak ngam saan matalukatan ni Nanang. Anya, amang ano na imasan na matinaturaw. Madanagan ang klauna yan, Nana. Mabit lang araw tayo, baktanak ko Mapantayuman ni Balayaw. Nana! Anyat na pasamak ka na kayo! Ay na, Jasmine. Itaray tayo ni sa ospital ni Nanang Mau. Barang may salbar pa tibiyag na. Sanda na nay salbar tibiyag ti inambalasang ko. Nanang ko! Apay ang pinanawan nagmatan! Nalabit ka no anaatake ti inaam, Jasmine. Kat ison ti impatay na. Kasano agpaitan, Nana? Awanan ni Nanang ko! Nanang ko! Naitabo na ni Nanang mo. Anya ngayon ti plano mita? Aging gaita. Diyak maklon ti kawan ti inak Nelson. No kayat mo, agnaad ka ni Balay. Isumat lang awahanan ka duwam nito. Nelson. Pagsasaritaan tayong tumatan ti panagkasarta. Saan kumapay nga ita? Ngamin kaitabtabon pa'y lang ni Nanang. Palabsan ta kumapay ti may sawan no uray dua atawan sa tagkasar. O sige, sikat ti makaam mo, Jasmine. No kasta, itayan da Nelson ti pagnaedam, Jasmine. Uwan na Gladys. No agnaedak pa'y lang amin Balay. At adama karik na akitila dingit. Tama ikaw akiti kaawanan ni Nanang. Mawatan ka, tauray siya, may kawak matan. Tajakon makitkita ni Nanang Mau. Awanan, ti kay si istorya. Uwan nga rod, Nana. Biglaan mo't ngamin ti ipupusay ti inak. Ngalah, patib keremlata ti pakinakam mo balasang ko. Awatan tayo, tinapagteng ti inam. Umunatan na mangan. Ni tatang mo ngay. Nakaturog pa lang na dyan. Sumarunong ton. Ay, kasta ka di. Anya tiket mo si Darn. Tuwa po tayo tilunutok. No, adda ti pagpilyam. Day talata sinigang abang musen. Mangan ka itiado. Tapno saan ka ako mutong. Gan di ka une agligliday, wa? Agyaman agkan ka, Nelson. Ngamin, adda ka amang patpatibkar kanyak. Nay, si kamot ti aglablaban nilsaw. Sa dino tayong taasawam? Nakaturog pa lang tatang. Anya, nay, anya uwasan. Saan ka nga tamala daw iti trabaho? Ang damot motor ko tatang. Sama isa. Basit lang ito laba. Awan mo'y trabaho ni Jasmine. Saan ang makalaba ya? Saan pa siguro ang makamove on day tatang? Mawatan tayo kuma. Takaano lang anatay ni Nanang na. Sa bagay, 2 bulan lang tinapalabas manipod pimusay ti inana. Ala, sumurkan Clara. Dito ti balay mi. Dakal matgayam ti balay da Nelson. Ala, agtugaw ka. Agyam anak. Iso matlagayam asaan kan ang makipurpurdi Uwan adamo trabaho ni Nelson. Talaga nagagagday jay friend. Amum ka di. Ure na bambanog iti trabaho na. Isulat na aglaba, agluto, kan agdalus. Day talangan mangan kan maturog tar aramida. Anya? Uwan friend,
Kasla akdon niya dito eh. Saan samot saya at tikasta, friend? Tulungan mo't tapno awan maibagbagana. Ay na, ayayatan nak ni Nelson, friend. Isa pagserserbian nak. Saan nga agreklamo day jay? Aday bagak anak ko. Hindi ka masaksakitan, ha? Ada ngamin naglaw ko itinubyam. Kasla adda ti sadsado na. Di na payam mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Buy-buyaan naklang agwalwalis no kwa. Mati siguro tirik na, tatang. Mano abula din tinapalabas anak ko. Di mo agunayan dito'y balay. Tulungan nakakumamot, Tatang? Saan nga mabalay nga iuray na amin at trabaho king ka? Nangruna ka awam mo trabaho na anak ka. At dalaang dito'y balay. Uray aglaba kumalaang at aramilan na. Jasmine, naurnong man ang timurang ta. Mabalin ka di asikapay lang taglaba. Madi nga mintirik nak. Nga itimplaan nak pa yung umuna iti kape, kuwan. Mano abulan na nakasta ka? Baon kamot la baonon, Jasmine. Na, madi nga rutirik nak. Amok apambar mo lang dayta. Kadagsao ka, maditirik nam. Tulungan na kumamot Uray data lang aglabat aramidon mo iso. Agrik-reklamo ka din, Nelson? Kasano, kitsyak mo ka na yung tagunggunay. Dayta mo la agbuy-buyan iti cellphone dar aramidam. No kasta? Pinagnaugnak dito itap na day baon-baon mo? Saan akasta? Ti kanyak laeng, tulungan na kumamot agtinulong ta. Ay na di ka naglibak, Nelson. Uray di maklunan. Amuklatan nga nyawid nak tapno da baon-baonam. Amuyaw, Jasmine, Nelson, rombang lang agtinulong kayo iti anyaman at trabaho. Di yung maawatan na yati ko nak, maditirik na. San amabalay nakasta ka na yung Jasmine? Tulungan kumamot ti asawam. Taamom nga agtrabaho tapno makaurnong kayaw. Di ko na kit di. Iso nga imanugot kayo nga agnaada kong ditoy. Tapno da baon-baonan yung agama. Ne, saan gumamot akasta ti pa nagsasawm iti amak, Jasmine? Nakadkadlamot ngamin. Oray dagiti murang yulaang kinilsun ti labaam. Adamot washing machine o sarem. Saan ka mabannog nga galgal? Nagsakit ti pa nagsasauyong agama. Pagkay sanak. Jasmine, mabidlaan! Jasmine! Makitam ti kasta nga aramid tinubyam anak ko. Diyak magustuhan di kas diya pa nagsasawm iti amak, Jasmine. Apay, nasakitan kayo tapod mo ti imbagak? Kasano asaan nakabagbagan ni tatang? Agraman underwear mo, siyak pa'y ti mangilaba. Yuray mo pa'y lakanya, kit ammumot nga da trabaho. Di naktupay paglabaon ni nanang ko, hindi si bibiyag pa'y laong. Anya nga runti kahit mo, sika ti pagserbian ni tatang. Nukastamot lang, agsinatan. Ha? Kastagayam taramid mo. Diyak kahit ti kasta ko galing. Isong agsina talaga. Naupayak kenggan. Gapu iti pa ng basbastos mo itamak. Nalakalaang kan ka ti mangibagay ti kasta. Diyak kayat ti kas diya pa nagsasawm ken tatang. Bastos ka. No kasta ti tratom iti inam. Diyak ipalubos akasta ti aramidam itamak. Kauray na minsan. Diyak pulos binugkawan ni tatang ko. Laglagi pam dayta. Nelson. Agimpaki kan. Kit pumano ka dito yun. Diyak kasapulan iti biyag ko ti kasken ka klase ti babae. Sadot lang arudan. Bastos pa'y. Nelson, please. Diyak ka ba lang tagmay maysa? Di na kumamat sinaan, Sorry, iti kasta nga ugalik. Pagkawanan na kuma. Ni tatang ti pagkidawam iti pamakawan. Numapakawan na ka, kat maawat na ka manen. Sige, agtalinaig ka dito balay. Basta baliwam ti ugalim. Barang maisublit pa iti sigot a panagayat ko ken ka. Ala, urnusin yun ti bagbagiyaw. Ala, mapakawan ka, Jasmine. Ikan kay ti may sapay agundaway, tapno agbalbaliw ka.
Agyaman ha, tatang. Ne, ada ka matgaya man Nelson lakay. Mabit lang ha, alak ti tsinelas mo. Ato eh. Ha? Nakasagana mo ti pagsukatan mi si Led. Ingkag sukatan tamangan tayon. Ne, nagsapan? Nakaluto ni tatang? Siyak ti nagluto. Nasapa ka nagluto tapno masapa tayo amang malam. Talaga gimbagat ka na, bakit? Diyak ngamin kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Kung talaga ngayong karik iti bagik ng balbaliwakon. Kat pagbabawyak ti inararamid ko, idi ka ni nanang ko. Ne, apay nga rin nagsangit ka nga eh. Malakip ko ngamin tinak. Natayatsak man lang nakapagkitaw iti pamakawan kan kuana. Jakon nakabawi kan kuana Nelson. Masa siya nagkaninanang. Alala. Tangay awanan ni nanang mo apagkidaw iti pamakawan. Ni Apo Diyos lang ti pagkidaw iti pamakawan, bakit? Nelson, inaldaw ka na rin na biingag karkararagak. Kasano? Mabalinta ka lindag kalaysa. Ha? Katuan kaya't ko launa yan. Sige. Pagsasaritahan tayo marudon ti panagkasarta. Tamanumot ti nabulan ti napalabas, manipod na tayo ti inam. Agyaman nakta kaya't naklata nga ikalaysa Nelson Gaputa, ay-ayatin ka. Ay-ayatin ka matunay, Nelson.